Sini borong ni nok hingke naimanai amono sini kongthai bara rong ni nok belai no khairma sincha boga chotol bisi dosram kami belai khairma sincha ngi thangka tabo goro sini Korbuk Block President Hirun Maitripura tei sini Korbuk ni MLA sini Sar Burba Mohan Tripura tei Vice President Chairman Zonal Chairman aku sungso ton phaibe jagao tini iro president rok tei aro MLA rok phaimani tani bai pha kisa saikhana rahlaisana tini iro MLA rok president joto tahu buhurao ane phainarao sini no khamai tha mai nazadia to khote almost to khamkai thakai maham arabia laya musuk khormani rochwani hnai angkari accident noi rang boto 2,20,000 taka mono bobok khmai tha lai mahaman dia sang ta sane pani se onek begal to moi sini rajani dol phai ba phaya sena tatar ruphaya nung tamok to ruphaya komal ruphaya mairang ruphaya kolar ruphaya palting ruphaya ruphaya jasena mairong beroja lai nini mung halai ta mung ani mung Subhaschandra Tripura parani bu mung halai Desram Khambar to hambai nini bu mung halai ta bu mung ha Tornomala Tripura Kornomala Tripura nuno tini Tripura mothani buruk phai iro MLA aro block president nuno mani phai phai mani bajar matong halai nang khớp xíu ha mai rong mà ha gula mà ha tân mà ha bati mà ha kombol mà ha kobong mà ha nung tabuk raja na ta kasani musulai baskang puila sini elected media no hambai tumani himala chungtinoro kaisa Korbuk sub division ni andar klayo BC hinke boka chotol tai kamini bumu hinke Desram Khamba o kamini kaisa sini bukhujak Kornomala Tripura bini nok tini miana khamai thangka joto bebak nokni manai mungsapono mananglia tai mai rok khamai thangka bini hokni mai khaijak eke nokni manai bebak no khamai thangka jeng miyago khobor mangkha 8:30 yani 9টা o jarao bini no khamai se paikha eke jeng fire service ni jeng rohorka tai chini police PS rokbo jeng janagoi rekha bebak no jeng joto saginai jeng tinile phaimagala jeng khanap phainai ni jeng kok kasarma rekha eke jeng tinino phaisok paikha oro jeng phaisok paikha sini Korbuk sub division ni jeng bebak leader rok tai sini sar bidayok sini Sar Burba Mohan Tripura MLA bofa phaisok paijak tai sini oro do tongo Gurakapa sub zonal ni borom ganang zonal chairman Gopal Tripura tai tongoro boka chotol ni tini chairman Jiten Tripura tai Doniram Tripura tai tongo sinoro berigi dogane chairman Thaimanja khaijak tai sinoro Tripura mothani Korbuk ni senior leader Saptom Jamatia sopajak tai sini block ni vice president Molita Mohan Tripura bofo sopajak tai secretary Bishal Deborma bofono phai sopajak tai toboma tai
sini adoro tai aro sukno sorini chairman sini borom ganang sabuli mok bopon joto jati milinai tun sini aro joto phainai sing mok sakma joto no dokan nangini sing tinor phai sing korbuk sati bisini tarafe sing oro tini sing je mansa jora sing saijo khlai pheka ke sing tui pheka tinoro mairung dok ke tuk gola maituk muituk sing bebak no aro sini je maharaja ni ideology kuno jati no tayakati kuno jati no tayakati hini abo sini pubagra samani abo sing tini korbuk sat division ni bai oro boka chotol bisi কম সে কম 35 या 40 কিলোমিটার above আজাগো সুতিরে ফাই সকই আবো যত নুখা আর ইয়াং এলাকা অনেক বাইকওয়ার এলাকা তিনি নক খামিফনো কোনো কমিউনিকেশন করি sini media person no जों tini oro फाइनानि कारण ke haisi mia oro sini boga chotol bisi 10 ram kamio sini ta khukjugni nok khamai thangka oboni bagai tini oro sini korbuk division ni tipramotha oro phai sokpaika oro phai manjak phaikijak sini borom ganang president hironmoi tripura tei sini borom ganang MLA Burbo Mohan Tripura sir bobo phaijak sini local subjonal chairman Gopal Babu tei sini senior leader Sottom Jamatia tei sini oroni local chairman tongo gete sini korbuk division bigini bori gitogani chairman akosong joton phaijak oro bono oro bini nok khamani no naithaikia tei bono sini tipramothani engei sini borong gorang MLA sir tei sini president Hironmoi Tripura borok subachuk khlainani bagi phaika